Un hacha para el cielo, de José Luis Parra. A María Fernández Campos, In Memoriam. Un libro tiene que ser el hacha para el mar helado que llevamos dentro. Franz Kafka. Del pájaro negro, del teléfono, ni vuelo ni canto. Solo súbita estridencia quebrando el cristal de la mañana. Palabras como esquirlas. Y el cuervo en tus oídos repitiendo el nunca más de la llamada. El bautismo terrible de aquel grito, helada lanza que atravesó la noche para siempre y se clavó en la madrugada. Rompió de golpe todos los juegos. Era la vida de una trampa, un vacío que tras la maravilla secretamente torturaba. Y ahora, si el teléfono se agita y son las 3 de la mañana, estalla el mismo escalofrío, oh noche, noche oscura del alma. No es el tópico telefilm de turno lo que miro, mas hondamente penetro, atravesando calles en la noche de tráfico endiablado y luces de locura. Entre tiros, persecuciones y alarmas, traspasando en rapidísimo traveling, en un zoom instantáneo, el espejo, la distancia, hasta llegar donde te encuentras, la sala desolada, el tresillo de ausencias, y contemplarte conmovido en tu butaca favorita, distraída del tópico argumento, sintiendo la nostalgia en tu pecho lastimado, y la persecución, el sobresalto, el miedo, los certeros disparos de los años. Ensaya, ensaya enardecido, sin descanso, apura el terror hasta los últimos pozos, practica las más variadas homeopatías, arrasando a la demolición con el derribo, a la desgarradura con la grieta, y si en algo valoras todavía la sórdida existencia, inflexible, severo en tu teatro, ningún oficio inicies, ni peregrina actividad dispongas que no sea vecina de la muerte. Nadie, decimos, nadie, mientras colgamos el teléfono. Y en ese gesto maquinal también ahorcamos una imprecisa sed, una esperanza. Es un error, decimos, y nos tienta la fácil paranomasia. Es un horror, pero callamos. Pues nada nos vendrá que desteja la trama inextricable, revelando la clave del enigma. Nada que no sea la inanidad de nuestro sino, rutina, dolor, palabras desgastadas. Nadie, decimos, y así será muy pronto, cuando el timbre, relámpago en la noche con su fatídico mensaje, rubrique nuestra trágica impotencia, nos atraviese con su lanza. Nerviosamente, labraré con manos temblorosas por el miedo un arma y a la vez un amuleto que aleje los fantasmas del futuro vivido con espanto cada día. Y dejaré fluir un cántico salvaje que no reclama eternidad ni salvación pretende. Escudo que atenúe los zarpazos de la bestia, hacha de piedra para el mar helado que nos devora dentro. No, amiga Teresa, y perdona este exceso de confianza, no es Dios el que anda entre pucheros. Cuando el cálido hogar comienza a agrietarse, también en la cocina, también entre pucheros, y así de amargo sabe el estofado, lo que bulle es la muerte. Y el olor de la muerte gotea como un grifo mal cerrado en la noche, gotea y nos perturba, gotea desde el centro podrido de la vida, tóxico lento, desde la amarilla médula del hueso hasta el otoño de la carne. Y la carne derrama su piel en el pasillo e invade el corazón de la cocina, su caldo tenebroso. Y es andar por leprosas alamedas, estrecharse la casa acogedora en nicho irrespirable, dentro de ese olor en que habitamos, dentro de ese olor que nunca muere. Contra el sucio dominio de tu boca, radiante se estrelle el estallido fresco de las rosas.
Súbito viento refrescante que soplas agitando las livianas cortinas de la sala en sombras, inundando de pájaros y luces sosegadas de sereno crepúsculo el miedo sofocante varado en el pasillo, por donde, enfermo, vaga un corazón que se deshoja. Sigue soplando, viento de la tarde. Penetra en esta rutina de hojas enfangadas y corrupta floresta, que tu aliento remoto resucite la pasión de vivir, el coraje necesario para poder cantar, para poder volar, incluso apresado en el nido de la muerte. Alucinante majestad de la luz que nos hurta evidencias de la muerte, más radiante cuanto más tenebrosa la carroña que absorbe. Traspasarás el pecho temeroso devorando lo oscuro en tu llama, y así brillar, brillar en la concordia de tu pico, buitre sagrado. Quietud, la piedra finge. No te engañes, no vine a reposar, lo mío es la faena, otra cosa no aprendí. Si te acercas, no te extrañen los rumores del cubo y la bayeta. Es inmensa la casa en la que sirvo y mi señora es muy severa. No puedes descuidarte, pues todo tiende al polvo, pero no importa. Soy tan joven en la muerte, tan novicia, que todo me sorprende. Y el trabajo casi es juego. Ahora mismo estoy cantando. Escucha, escucha. No descienda el silencio, aunque es de noche. Escuche todavía sus ronquidos nocturnos, los crujidos del lecho, sus accesos de tos. Siga el pasillo habitado por esas susurrantes zapatillas, arrastrando su herida entre las sombras familiares. Suena el clic de la luz en el cuarto de baño y la brusca descarga de la cisterna. No el silencio de tu dominio pavoroso, aunque es de noche, aunque nada en su edad la confianza devuelva. Solo pido una tregua a la devastación de los años, un rato más de apaciguada compañía. No quiero amanecer al terrible silencio del intruso, a ese sol congelado en su cama desierta. Con temor abriré la puerta del portal, subiré temblando, aguzando el oído, con la atención suprema, anhelando los ruidos que apaciguan, los ruidos luminosos que mantienen la esperanza, peldaño tras peldaño, aproximándome el dolor, volando al todavía, retrasando el ascenso a la inquietante frontera, donde giraré la llave en vana tentativa de torcer el destino. Será lo que ha de ser. Peldaño tras peldaño, rezando con los pies una plegaria, haciendo del latido letanía, inútil hechicero, musitando conjuros. Para que los rumores familiares prevalezcan, la cotidiana sintonía tranquilizante del telediario, la voz que canta un himno sin saberlo, para que nuestra puerta siga siendo umbral de vida y no losa silenciosa, cárcel donde nos pudra la añoranza. No llegue el día de mañana, de que tenga el tiempo inexorable su tránsito cruel a la intemperie. De luto el calendario desierto de domingos prolonga el mismo día sin que arda una fiesta. No hay domingo en tus ojos ni reposo sagrado en el fulgor que se extingue. Languidecen los lunes sin tu acción previsora y se inquietan los viernes reclamando limpieza. La semana sin rumbo en tu abismo naufraga. Detente, pues, instante, en este aquí y este ahora de dramática hermosura. Detente en este cruce de miradas, juntura donde late el infinito, enhebrado el amor con un hilo perenne. No llegue el día de mañana, ni la hora de la brecha, ni el minuto del desvelo. No llegue el día de mañana. No nazca la intemperie. Atrapado en el espeso corazón de tu dominio, sombra despiadada, me respiras, te respiro, y esgarra fantasmal, aliento frío, ávido fuego que estremece. Poseído de ti en las entrañas de tu mesa te como y me devoras, y juntos consumimos tú mi luz y yo tu frío. Así, en tan siniestras reiteradas nupcias, tan irremediablemente unidos, tan acordes los latidos que ya no te temo, bestia maldita. No te temo. Miro los muros blancos de la casa de enfrente como una metáfora del vacío. Recuerdo la pizarra negra y el temor de la infancia.
Tampoco ahora despejaré la incógnita de la vida. Sé que estoy condenado, que la pared que tanto miro será mi paredón. Por eso enciendo en la memoria imágenes queridas de tu rostro, vivencias indelebles que el tiempo apagará. Fumo el último cigarrillo con fingida entereza y espero el instante en que tu muerte me fusile, me remate tu ausencia con su tiro de gracia. Pasó el filo del alba, el péndulo afilado, la guadaña. Un viento limpio estrena fragancias resucitadas. Se inflan de regocijo las cortinas de la ventana. Pasó el filo del alba, benéficos poderes. Gracias. Y su respiración descubres palpitando bajo la sábana. Pulmones de alegría, timoneles ponen a navegar la cama. La sábana flamea, nunca más viva, más bandera, más gorrión que esta mañana. Menos María y más muerte su cuerpo transparenta, carne flácida derramando sus harapos, la lepra de un lujo devastado por feroz inquilino, o más bien propietario que en desahucio se complace, llevando a la belleza y al coraje a la ruina y la mudanza. Frágil, trémula sombra que al doblar la esquina del pasillo está diciendo adiós para siempre, perfil de un fantasma quicio invisible, gozne donde ningún futuro girará. Y no obstante, arruinados sus pulmones, su respiración alarmante, toda la casa alienta cuando ella respira. En pie pone el gobierno y nos sostiene el fuelle fatigoso que es hogar y no intemperie. Mas María, su mínimo oxígeno, bebido a breves tragos con la urgencia de un pájaro asustado, los ojos de un azul desleído que la muerte licúa, más fulgor de María transparentan, más ley contra el derrumbe, más María y menos muerte. Esta muerte incesante que a una vida terrible nos convoca. ¿Dónde besarte ahora? Que no sea dominio de la muerte, cuando sus labios han hundido su pálida ceniza en la canción festiva de tu rostro, cuando sus garras de hielo codiciosas han excavado con ahínco tu cuerpo, sin defensas, hasta sacar a la luz a tu esqueleto. ¿Dónde encontrarte a ti misma, irreconocible en medio del clamor de la tortura? ¿Dónde hallarte y respirarte no contaminada por el hedor de la horda que redobla su exterminio, tan ávida de poseerte, de agostar el húmedo temblor de tu sonrisa? ¿Dónde besarte entonces sino en las huellas que perduran del coraje, en el centelleo fugaz de lo que has sido? No besaré rapiñas de la muerte, despojos de abominable conquista. En el espacio de inviolada memoria te besaré, y en el último vestigio de ti misma que aún ondea, agónico estandarte, ahí te besaré, donde es cálida la sangre e inmune a la inmundicia, en el amor que no se rinde. Contra la alcoba de la muerte, sean estas palabras, mordaza diamantina, el grito inconcebible borrándole la boca. Al retumbar del campo en primavera, la rosa deslumbrante que estalla en la lengua del silencio. No cierre tus ojos la piedra, sea la vasta oscuridad del cine más inmenso. Ya olvidas la limpieza, el mercado, la cocina. Por fin se desvanecen los temblores de la inquietud, las nubes opresivas del sufrimiento. Ahora quieta contempla la película de la eternidad. Ya formas parte de la intriga. Este día festivo, esta mañana de recónditos fervores, ahora que se cumplen 7 meses de una muerte que todas las muertes agotaba, abril me lleva en una nube de encantamiento. Qué sosiego de pájaros y regalada luz, qué fresca resonancia de los trinos en las paredes blancas y tenues campanadas entre la brisa leve. Y entre la brisa leve abril me lleva embelesado, sin peso y sin prisa, en una nube de grávida hermosura, bañado en azuladas transparencias y tibiezas de claustro maternal. Abril me lleva, sin horas por las calles bendecidas con el agua invisible de tu estrella. Toda la espléndida mañana de abril en una nube, de grávida hermosura navegando, ahora que se cumplen 7 meses de añoranza, aire en tu aire, vuelo en tu vuelo florecido, entimismado en una nube, vientre precioso con el día más largo, cuando el sol entra en Cáncer se abrirá,
y surja entonces renovado, maduro ya para la vida, fruto sereno de tu muerte. Murcia, 10 mayo 1983. Quart de Poblet, 5 junio 1993.